Маршалла ду массаьрга а, махкахой. Декхар дахьаш кевнна чу вогӀу лулахо вайча санна, самукъане хуьлу-кх вай цхьаьнакхетар. Шу кӀира сатийсамехь доьду, ткъа тхо шуна хьалха долу тхайн декхар шен хенахь дӀакхачо лууш, хьаьвде, девде лела. Ала дашна, ламанца дерг хала делахь а, шун дог эцар меха хӀума дац тхан. Вай тахана МоцӀарахь ду, Нашхойн ялхъяртех цхьа юрт ю иза. Вуьшериш, кӀотарш лоруш ю. Кхуза кху тайпа дукха адам вовшахкхетар бахьана сагӀа даккхар ду. Дукха генара хьеший а, верасаш а чӀагар-зикарехь, салам-салаватехь, доӀа-весетехь бехха лаьттира. ХӀораммо а дош алара шен-шен декхар лоруш. Хьалхе дӀаяхана йолу хьалхе шаьш лелийначун, шайн хилла болчу ницкъана, Ӏазапашна, халонашна боха а ца бохуш, кӀентий а хилла, къонахий а хилла, Далла дуьхьал дӀабахана уьш, тӀехьа йогӀуш, тӀаьхьено хӀун лелор ду те бохуш, вайна сагатдеш. А вай тахана цара хӀун лелийна те бохуш, царна сагатдеш ду. Вовшийн лохуш, некъаш лохуш, хӀун хьелаш хилла те, муха хилла те бохуш, сагатдеш дохку вай. Вай кхин ден дан хӀума дац кхузахь, Далла гергахь вай деш дерг цхьа хӀума ду-кх. Цара вайна сагатдина, цара хӀун лелор ду те бохуш. Вай царна сагатдо, цара хӀун лелийна те бохуш. Царна вайна цхьа ял йолуш. А вайна хьан хезаш дерг уьш осал ца хилар, уьш къонахий хилар, турпал нах хилар, кӀентий хилар, и хезна-кх вайна цаьрга, ша дерриге. А вай, масала, дӀабахана царна изза адрес вайгара ца хазахь, вайх ян хӀума яц. Дала тӀаьхье берте йойла Дала. Шен дуьхьа. Ахьа ма бохург ца хезча, Ӏалавдис хьайга аьлла дерг догӀу хьуна. Нашхошна долу гергарло хада ма де, элира, вац шайхас аьлла. Дерг догӀу хьуна. ДогӀу. Ахьа ма бохург ца хезча, уьш вац шайхас аьлла децара, Дала кхуза тхоьга хьакхайкхина хьуна а Дела реза хуьлда. Амин. Амин. Оха меттигашкахь хилаза а, дахказа а делла. Делахь а, шен даймахках бӀаьртухург вара доккха зерат ду. Карарчу хенахь баккхий хийцамаш бу Нашхахь. Шайн йолчара куьйге эцна ду гӀаланаш, маьждигаш юхаметтахӀиттийна, кешнийн кечаш цӀинйина, шовданаш тодийна. Некъаш дахкаран белхаш хаддаза дӀахьош бу. Хьалха къора лаьттина лаьмнаш, хӀинца хьалавахча а, бухахь хьуна хьошалла а лелош, Ӏаязбелла нах карабо. Мукъа деношкахь кхузахь ченан кӀур гӀоттий хуьлу, машинаш дукха-дукха йолуш. И санна долчо дог тоха кхедо наннашха денъялла кхоле. Тахана вай гулдалар баьхна хӀун ду хьуна аьлча, вай кхузара дӀабигна а, бухийна а, новкъа охьакхийсина а, оцу хьайбах багийна а, массо а оцу нахана тӀера шадерг, нийят иштта а долуш, царна тӀера оха дайина уьстагӀий ду, бежанаш ю, иштта царна тӀера доккхуш сагӀа ду кхара тӀехь. Оцу Ӏийна болу нах дика нах хилла, эвлаяаш хилла, Зовр-Хьаьжа олуш ден, Зовби олура тхан дас царах. Иза чӀогӀа ден воккха эвлаяъ хилла, тӀаккха Хьамдалла а хилла, ден, дукха чӀогӀа дуккха, кхин дуккха а хилла-кх иштта ден. Дика нах хилла ден, миска нах хилла, шайн паргӀат ден, шайн мел сискал юуш, шайн хьанал баьхкина нах бу. Делахь ден, оха Ӏедало ден, новкъа дӀавоьдуш верг новкъа хӀаллакьхилла. Тхан деда дӀо, тхан Павдари дӀавоьллина ву. Я сагӀа даккхар, иза чӀогӀа ца хета суна, кхуза нах хьабахкар. Кху меттиг чу ден, я меттиг ден, я ха а ховш, генара дийнахь бахка а беза, хьа а баьхкина, я меттиг чу ден. Иштта я меттиг вай нах ца хилча ден, цунах вай лелочо гӀуллакх хир дацара. И Дела реза хуьлда массарна, Дала ял йойла шуна. Кху махка баьхкина болу нах хӀинца сан хьесапехь а, Ӏилманчийн дӀаболчу хьесапехь а ден хетахь, баха а баха, Ӏе а Ӏе, хӀара паргӀат меттиг ю аьлла баьхкина нах бац кхуза, дуьххьара хиъна нах. Масийтта эзар шо хьалха а ден. Цхьана хӀуманах, цхьана кхерамах бойдда, цхьана ницкъах бойдда ден, нисбелла бу уьш кху чохь ден. Еха истори иза вал ден. ТӀаккха кхун истори кху махка а ден, хӀума дика эр долуш ден. Дуьненан рицкъ ца дийца комаьрша хирг вац аьлла, валар ца хилча майра хирг вац аьлла. Тахана я сагӀа а даьхна, кхуза оццул нах десера хьа а кхайкхина. Кху меттехь доккха сагӀа а делла. Оха вай ДегӀастан чуьра аьлла, массо а дӀабигачу заманахь беллачарна. Массарна а мел лур бара вай, дуӀа а дергдара вай. ТӀаккха виъ саге, хатам Къуръан, дерриг Къуръан чекх а даккхийтина, виъ саг дешна Къуръан мел дӀа а луш. Оцу маьждиг чу ламаз а деш, зикар гу а бохуш, оцу лохьа а кхин, оцу гӀалин чу сагӀа а дууш. Иштта и болх а бина тахана, дукха нах вешан а тоьхна, дукха хаза сагӀа а даьккхина кхара. Оцу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла кхарна. Оцу АллахӀ Дала къобал дойла кхеран иза. Оцу АллахӀ Дала даьккхина сагӀа вайна Ӏамал-Ӏибадат оцу беллачара дӀа а кхачабойла. Хаза сагӀа даьккхина, хаза вешан туьйхира кхара тхо тахана, хаза вовшийн йистхилийта, могуш гайта, беттанашкахь, шерашкахь газа нах дара тхо, тахана у меттаче сагӀа баьхьна вешан а вовшийн юьхьаш гина, вовшийн зийраш ди оха. АллахӀ Дела реза хийла кхарна, АллахӀ Дала дуьненан а, эхартан а сий дӀадолуш тобанах бойла уьш. ДӀадаханчуьнца йолу зӀе хедаш яц вайна. Мел гена рицкъ эцна вай даржарх, хьаьвзи, дай баьхначе юхакхочу. Сан дай окхузара дӀабигина бу, и хьан йина йолуш йолу меттиг, сан ден да, цуьнан да, цу чуьра хьаваьлла тхан общий меттиг ю хӀара. 10 фамилия ю тхан. Оха восстановить дина, 21-м году полностью восстановить дина, иштта и меттиг ю. И МоцӀара Нашаха центр лоруш ю. И центр хӀунда лоруш ю аьлча, яра иштта середине йолу дела. ХӀалла лакхахь ХӀийлахь ю, тӀаккха ЧӀармах ю, дехьа Хьежахка ю, Хьайбах ю, ТӀийста ю. ТӀаккха и нахана рузбан маьждиг кхуза хилла, яй а кхуза лаьтташ хилла. Нахана хьан тӀебахка атта долу дела, центр ма ю яра. А так, хьал моцӀарий, чӀармахой, тӀийстархой, иза дан а дац. Ца Ӏаш бу шаберш, цхьа вежарий бу, цхьа нашхой бу. ТӀаккха иштта тхан дай кхузара дӀабухийна, кхузигара дӀабигина бу. Кхуза Ӏаш болу нах меттиг тӀе а ца тоьуш, Ӏойхуш ма хилла, ГихтӀа, МартантӀа, массанхьа дӀасаихна, ТӀе МартантӀара, тӀе Котар-Юрта, массанхьа дӀасаихна кхузара нах. ТӀаккха тахана иштта хьакхайкхина, я нах вовшах а тоьхна, я подготовка еш, кхо-диъ де дара, я кегий нах кхуза хьалаихаш а, лелаш болу атта хӀума а ма даций, некъ а хала ма буй кхуза хьалаван а далахь. АлхьамдулиллахӀ, оха дуьххьара хӀинцачул кхо-диъ шо хьалха кхуза болх болийча дийнахь, я цкъа машена йоха ца йохуш, я цхьа хӀума ца хуьлуш, я цхьа сагана цхьа хӀума ца хуьлуш, Дала иштта цхьа Делан пурбица дика чекхдевлла. ТӀаккха тахана кхуза баьхкина болуш болу нах, Мухьаммад Салахь вай махкана вевзаш стаг ву, массанхьара ТӀе МартантӀара, Къосам, кхин массанхьара Гикало, хьалла кхуза боцуш чӀинхой, варандой, массо а хьабаьхкина нах а бара, дика нах а бара, тӀаккха мовлид а йийшира, дика сагӀа а даьккхира, тӀаккха дика гӀуллакх хилира кхунах, боккха йохк-ам хуьлура. Лахо дӀатарлойла а лехина, тӀегӀорга делира тхо, вешасахь верг а, хьеший а дагалецамашка а бовлуьйтуш. Меттигерчу векалша дӀабевллачарех дика дуьйцура, тӀебаьхкинчара ла а дугӀура аьлла. Цхьаммо элира хьан яра, цхьа паргӀат дахар лахе, паргӀатонна бехкам бац кхунах бохучу хенахь, цхьана кхераман бехкам бу. Аз дийцар вай баккхийчара. Вайн арахьара тӀегӀерташ болчу тӀеман кхерамах кхузахь бен вай ларур боцуш, иштта хевшина алара ламаза охьахевшина болу нах. Бакъду, ламаза Ӏен болу нах, къонахий хилла, яхь йолуш нах хилла, доьналла долуш нах хилла, бусулба болуш нах хилла, бусулба нахаца, Ӏилман охьалун болуш нахаца, тӀарикъат охьалун болуш нахаца, герлонаш хилла, уьйр хилла. Оцу балха тӀехь кхиош, тӀаккха бух иза болуш, цу тӀера хьалакхиош, шайн тӀехь йинаш йолуш, баьхна а бу, Ӏена а бу, меттиг хала ялахь а, яхь дӀа а ца луш. Деналлица а ца хилча, къонахчаллица а ца хилча, оха мехкан вахалаг а вецара цхьаъ, я тахана, я хӀинца а. ТӀаккха иштта оха махкахь а, оха нашхошна хаа а ховш, Баудди бохуш хилла, иштта вай шайн дас, вайн дедега хьа а велла, лелийна, цу метте кхиийна, Ӏилма Ӏамийна, воккха Ӏелам стаг хилла иза. ТӀаккха иштта оха чухула хаза Ӏелам нах леттина, мурдаш нах леттина. ТӀаккха хаза нехан санна устаз болх а къобал а беш, Дела хьехош, йоккха марзо йолуш шайн юкъахь, хаза шовкъ йолуш, иштта мурдаш нах леттина кхуза. Хаза нехан санна маслаӀат дай а леттина кхуза. Бакъду, хӀинца вай хьан ма дуьйцура, оха чуьра ара а буьйлуш, маьӀ-маьӀӀе мехкан дай хилла дӀабахана нах. Кхуза яра меттиг хала яра аьлла, дӀатесна ца юьтуш, оха меттиг сий деш, оха меттиг хьан тӀегӀерташ, оха нашхоша, дехьа-сехьа болуш, хӀинца тхо санна болуш нахе олуш, хьабахкош. Яра гулам бар а чӀогӀа сийлалла ю, йохк-ам бу яра. Пайхамарца хьадис а ду вай, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьуббул ватан минал ийман», аьлла, пайхамар аьлла лаьш долу. Шен даймохк безар ийманах ду аьлла. ТӀаккха шайн дай хьабевлла меттиг, орам леттинчу метте шу хьагӀертар, иза ийманах ду. Нохчалла ду иза, яхь хилар ду иза, сий хилар ду иза. ТӀаккха шен сий долчу хӀуманна сий лахь долчу, сий дар дац цкъа а цкъа. Дала сийлахь долчу хӀуманна сов дохийла вай. Сийлахь долчу хӀуманна тӀе нисдойла вай. Дала дикачу хӀуманна тӀехь барт цхьаъ болуш чекхдовлар луйла-кх вайна. Тхан да вара 1885 год. И воккха стаг вара. ТӀаккха оха Нашхойх волчу Гелги Хасанбек бохуш вара Гихтахь, оха Речан чохь цхьа воккха стаг. И Гелги Хасанбек тхан ден чӀогӀа гергара стаг вара. И вуни диканиг цхьанна нехан вон дика дӀадерзо суьйкъа лелаш нах бара уьш. ТӀаккха хӀетахь аса къамел деш, аса баккхийчаьрга ладегӀна ву со. Вайн нохчийн тайпаний, тукхамий а массеран а бух болуш меттиг ю хӀара Нашха. Тахана хӀара болх вовшахтоьхначунна Дела реза хуьлда. ТӀаккха тахана хӀокху Нохчийчохь долчу тайпанех, тахана хӀокху чохь тхуна хаа а хууш, мичахь ду а хууш, муха ду а хууш, тхан дайшна а хаа а хууш, иштта бух кхузара болуш ду-кх тхо а, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. ДӀадаханчуьнца йолу зӀе а хеташ яц вай. Мел гена рицкъано дигара хьаьвзий дай баьхначийн юхадоьрзу. Мотт, гӀиллакх, вешан къоман ламасташ вайна юкъе дӀадевдча къам долчеран хӀаллакьхилла да ду. Лело хала делахь а, гуш кара ца довш, вешан эшам беш дерзадо. Ша долу хӀума дӀабаханчара охьадиллина вай. Гонахьа мехкашца хила везарна тӀера а шена чуьра доьзалца лело еза юкъаметтиг тӀе кхаччалц дерг. Стаг велча и верзор дерг, бохам беача лело дезарг, загӀа лоцуш лардеш дерш. Махкана тӀедеанарг, гӀонна эшнарг Ӏаламат дукха тӀегӀанаш ю цигахь. Цхьанхьа язйина а йоцуш, амма массо а нохчочо ларош. Мохк безар иза эцалуш хӀума дац. Тахана кхуза мел веана къано, могушаллен лахал меттигаш хӀорш йолушшехь, кхуза вала шайн коьрта декхар хеташ баьхкина лела. Шатайпа закъалт ду иза, цара дай эсам кховдош. ДӀадолийначунна и дика хӀума дӀадоьдуш мел ду, цунна пайда еш мел бу, дика дӀаяздеш ду аьлла. Дала кхара даьккхина сагӀа а, еш мовлат а, вай вовшахкхетар а Дала шен дуьхьа а дойла. Дала вай къам, вай мохк зуламах, зенах ларвеш, дийнара димал дела, вай дог бӀаьрделош, вайна тӀе бена лаьтташ хила болу Сибрех бахана, цул тӀаьхьа тӀом баьлла, цул тӀаьхьа удена, вай лен букъ баланчу лайна къам ду вай нах. Дукха хенахь дуьйна хьа, 200-300 шо хьалха дуьйна хьа, дукха баланчу лайна вай. Тахана вайна Дала йинначу паргӀатонна а, динчу диканна а, деллачу ниӀматана а Дала хастам бан, ийман луйла вайна, хьекъал луйла вайна. Дала барт цхьаъ бойла вай. Заманан архаш совцалур яц олуш ду-кх вайнехан халкъан кица. Цкъа-цкъа вай халахетарца олу, хьалха хаза гӀиллакхаш дара, нах оьзда бара олий. Цундела къаьсттина боккхачу тидамца ийци кхузахь тӀекхуьучу тӀаьхьенца йолу зӀе чӀагӀъяр, Ӏер-дахаран нийсачу новкъа дӀадахийтар, дай гӀиллакхаш Ӏамор, уьш леладайтар. Го баьккхина ладегӀа хӀиттина кегийчарна эца дукха масалш даладе кху гуламехь. ХӀокху чохь Ӏийна, Муртазнекъий ду тхо, хӀокху чохь Ӏийна ворхӀалгӀа, бархӀалгӀа волу да кху чохь Ӏийна ву, уьш ваьш дӀавазийна тхан, 17 да ву, церан цӀераш хӀинца суна дага ца йогӀу. Кху чуьра дӀадохош хенахь дӀавигина, дӀадохадалехь дӀавигина 37-м году тхан да ву, цигара юха тӀем тӀе дӀавигина иза, цӀа ца ваийтуш. Ранениш хилла уьш, Сибрех, цига Сибрех олу вай, Казахстанехь, цигахь Ӏийна-кх уьш. ТӀаккха хӀара военный волуш, тхан дена доверять дина, склад юй, продуктовый склад, овощной склад, шайга военный волуш доверять дина, дукха нахана гӀо хилла. Тхан дас дуьхьал хийла цхьа семья юьйцур-кх, мацалла неӀарш дӀа а къевлла, дӀабийшинчу хенахь, хӀинца санна хӀинца-м сагӀа атта доьху, цу хенахь и сагӀа дехар чӀогӀа дика ца хилла. Мацалла дӀабийшинарш шен ваша улле а хӀоттийна тхан дас картолий ведарий, я кхо билка Ӏаьржа бепиг а яьхна, зайлаш, цу хенахь баккхий зайлаш хилла неӀарах тухуш. Уьш вай битта а бина, чоьхьа а бовла, бепиг суьрташ бага а теӀош, яа а еш, иштта хӀинца а тхоьца гергарло лелош бу-кх уьш. ХӀинца а. Дуьххьара кхуза охьахевшинарш вай прямой вай дай бу, яй а лелийна цара, прямой яй лелийна комната эца бохьа ю, хӀинца тӀера тоян еш ду тхо уьш. Иштта, прямой нах ду-кх тхан оцу Яйлинчеран. ТӀаккха кхузахь гӀаланаш а йина, кхин а йина, кхузахь вай берш бу, харш а бу, дианаш, сиянаш, цхьаъш ду-кх тхан. Хьо дӀа дукъе кхиа ваьлча, хьуьллара хьадохуш цхьаъш ду. ХӀинца санна цхьабарт, вежаралла, орцанна кхиар долуш баьхна вай дай. Тайпанашкахь къестамаш боцуш, схьайийшош хилла, куьг кхочехь дерг муххале а леладора, генахь долчу гергарлонех токхалла а лоьхуш. Церан лорах хила лууш тахана вай а ду. Дукхахболчара орам шайн кхузара бу олу. ДНК талламашца билгалдолу 300-400 шо хьалха цхьана цӀийнан нах хилар а, юкъара да цхьаъ хилар а. Генетикан агӀо тӀедирзина теллича а дукха хӀуманна жоьпаш дастур дара вай. Ахча шу ма-гарра до, тӀехь бохьуш хьалха шига, тхан дай Ӏийна меттиг ю, тхан да шу чу биган бу. Тхан чуьра тара, оцу хенахь, 44-й год, вуьсалетташ хенахьа, тхан чуьра 20 саг вагийна. Сан пхи йиша а ягийна, ваша а вагийна, ден-нана ягийна, дедейши ИбрахӀими ворхӀ дуьзагӀо вагийна, цу хӀусамнана ягийна, сан дедейши ягийна, цунна ши йоӀ ягийна. Тхан 20 саг вагийна, цара оцу Ӏуьйранна дуьнен чу яьлла, жимол бер, сан йиша дуьнен чу яьлла оцу Ӏуьйранна. 2 сахьт даьлча, Ӏуьйранна 6-7 ду дуьнен чу яьлла, оцу прямо оцу конюшни чохь. Цига чохь ягийна шен ненан царна иза. ТӀаккха кхуза дӀа а бохийна, омагар дон дац, оха тӀе дехьа Ӏаш хилла нах долуш, оха чу дӀа а бигана. Яр дон дац, цхьаъ а бехк дуьйна доцуш. Довший дуьне шаьш билла оцу хьегал къа, шайн массо а хӀуманах бохуш дӀа а бигана, оцу чу а боьхкина, сийна цӀе хьалтӀехь багийна цара оцу чу уьш. ТӀаккха тхан сан воккха сан вешта Абу Язид хилла. Иза оцу чу цара и ягош хенахьа, пена тӀе хьалавала, оцу арахвагӀаш хилла иза, тхо чу кхаьччул тӀаьхьа хьалавала гӀоьттина иза, кхой дайчу хилла цунна оцу хенахь цунна. Цара чу гертан чу гӀоьттина оцу чу обратно оцу чуьра. Хьан аса волуьйтуш. Иштта оцу чу баха а баьхна, оцу чу хьала а баьхна, хуьлуш иштта тхуна я тхан дай, я тхан цӀенош, я тхан да кхуза юьртда а хилла хьуна. Кху Ӏаш болу нах я цхьанна а зуламе а ца хилла, я цхьаьнгге хӀума доьхуш ца Ӏаш ца хилла, меллаша дӀа а бигина цара, оцу конюшни чу а боьхкина, 740 саг. 740 саг дохьуна вуй цара, цхьаболчу кхин дукха хилла тарлора оцу цара оцу чу массо а кӀотаршка хьа а гулйина. ТӀехь мел бисна, шуна тӀехь салош йогӀуге, хӀун дӀадуьгу ду шу аьлла, и нах оцу чу хьагулбина, цӀе хьалтӀехь багийна цара и нах оцу чу. Эцу вайн тайна меттиг, 25-м году, тхан ненан да лаьцна ТӀайп ИсмаӀал. Иза лоцуш хенахь, ненан кийрахь йолуш. Уггар воккхаверг ИсмаӀал Хьамид хилла, цуьнан 15 тхан нанас иштта дуьйцура, может, там, 15-16 шо хилла-кх, но иттех доьзалхо хилла, кулак ву аьлла. Шен хьанал къахьоьгуш волу саг кулак ву аьлла, дуккха несправедливости бина, вохо аьлла, тӀепаза вайна, но далахь и доьзал хаза ийман долуш, шайн истори, шайн махка сий деш, хьанал къахьоьгуш хьалакхиъна, цхьа достойно шайн дас дайша лелийна. Далахь хала меттиг хилла яра ваха, хӀунда аьлча вайн хаьа, цхьа догӀа ялхара, шуьйта, кхечу хьалахаш более цхьа голландцаш более цхьа равнинный меттиг яра, цхьа берзалой ца хилча. Оцу лела, я скалаш, цхьа, иштта доьналла долуш дӀахилла кхуза баьхнарш. ХӀунда аьлча ийман хила, барт хила ца хилча, оха метталча 10-15 семья хӀунда кӀезиг меттиг ю-кх. Аса тхайн ненавешин кӀант олу Ӏимран, Делан дуьхьа цӀий вай юрт лаьцна шега вай, хьан ден дай, тхан ненан дай Ӏийна меттиг. Оццул меттиг яц, но оцу метталча тар а луш, барт болуш, вовшийн ларам а болуш, Ӏийна-кх иштта чекхбовла, оцу халчу хенахь хӀинца-м некъ, транспорт ю, цига охьа а догӀий, Гихчара, Гихтара, Ялта хьала а дахьаш, халкъа а хьегна цара баланаш а лайна.